Саҥа күн саҥа саҕахтары, ситиһиилэри, дьикти кэрэ түгэннэри бэлэхтээри. Кинини көрсүөхайын мичээрдээх, ыллаан даҕаны ылыахайын уонна барыта этэҥҥэ буолуо диэн эрэниэхэйин. Бүгүн балаҕан ыйын 19 күнэ чэппиэр күн буолла. Онтон бүгүн Россияҕа сэрии сэбин оҥорооччулар күннэрэ бэлиэтэнэр. Бу күн 2010 сыллаахтан баар буолбута. Уонна аатырбыт автомат Калашникова АК-47 айааччыта, конструктора Михаил Тимофеевич Калашников бу күн баар буолуутугар, ото төрүттэммитигэр улахан өҥөлөөх. Онтон кылгастык бу автомат Калашникова туһунан кэпсиир буоллахха, кини аан дойдуга саамай тэнийбит сэрии сэбинэн ааттанан Гиннес рекордарын кинигэтигэр киирбитэ. Сүүстэн тахса араас дойду сэбилээһинигэр отон туттуллар. Уонна оннооҕор Африка хас даҕаны дойдутун гиэрбэтигэр бу автомат уруһуйа баар эбит. Өссө онтон ааһан аны бу Африка сорох дойдуларыгар калаш диэн аат эмиэ тэнийбит, эмиэ бу автомат аатыттан отон таһаараннар оҕолорун инник ааттыыллар эбит. Уонна өссө бүгүн оттон смайлик күнэ бэлиэтэнэр. 1982 сыллаахха Скотт Фалман диэн профессор икки точканы, тириэни уонна скобка биир аҥаарын суруйан, киһи тобу интернекка кэпсэтэригэр настарайыанньа эбээри, тоҥуй суруйсууну арыый даҕаны ириэрэн биэрээри бу маны толкуйдаабыт, уонна этии киллэрбит эбит. Онтон дьэ бу көрөргүт курдук биһиги билигин суруйсар ньымабытыгар туттар смайликтарбыт ватсапка буоллаҕына эһиги киирэн көрүөххүтүн сөп. Үс ханнык бастакы смайлик эһиэхэ турар даҕаны, ол аата эһиги ол смайликтары хаамай отон туттар эбиккит, дьоҥҥо ыытар эбиккит. Бүгүҥҥү күн бэлиэ түгэннэр итинниктэр, онтон норуот халандаара кэпсииринэн бүгүн сылаас күн буоллаҕына күн уһуур, окко маска хаһыҥ түспүт буоллаҕына хаардаах кыһыны күүтэллэр. Онтон бүгүн хайдах күн-дьыл туруоҕай, ону истиэхэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарыгар 0,2 градус сылаас этэ. Күнүс 6-9 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ 1 градус тымныы, 2 градус сылаас эбит, күнүс 6-9 буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 6-1 градус тымныы эбит сарсыарда 6 чааска, күнүс 8-9 буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 2 градус тымныы, 3 градус сылаас эбит, күнүс 2-7 градус буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 2-3 градус сылаас эбит, күнүс 5 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 1 градус тымныы, 2 градус сылаас этэ, күнүс 1-6. Халыма Индигир улуустарыгар 1-7 градус сылаас эбит сарсыарда 6 чааска, күнүс 3-9 буолуоҕа. Дьааҥыга 2-4 градус сылаас, күнүс 4-10 буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 1-5 градус сылаас, сарсыарда 6 чааска, күнүс 3-5 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус сылаас эбит, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруу арҕааттан сөкүүндэҕэ биир миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, 6-8 градус сылаас буолуоҕа. Биһиги биэриибит аһаҕас эфиргэ тахсар, эһигини кытта биһиги быһа сибээстээхпит 8 914 279 62 нүөмэргэ эһиги биһиэхэ бэйэҕит кылгас сонуннаргытын ыытын, биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон билигин тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин, республика сонуннарын истиэхэйин. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сырдынан. Ытык Күөллээҕи Чуораанчык уһуйаан дьиэтин тутуу 2016 сылтан саҕаламмыта уонна 2017 сылга үлэҕэ киириэхтээҕэ. Хомойуох иһин ол кэмтэн улахан хамсааһын тахсыбакка турар. Уһуйаан салалтата эмиэ оҕо сайдарыгар сөбө суох дьиэҕэ кырачааннарын сырытыннарарга күһэлиннэ. Тутуу хаамыытын билсэр туруктаах Тааттаҕа бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Алексей Стручков тиийэ биир бастакынан кырачааннары быстах кэмҥэ атын уһуйааннарынан тарҕатарга, итиэннэ эбийиэктэригэр сылааһы холбуурга сыал-сорук туруорда. Финансовай проблемалаах буолан бу объект төрүгэр үлэ киирбэтэ. Биһи билигин бу тутуу хайда барарын көрдүбүт. В принципе, строительная готовность примерно 90% бар. Ол иһин кыра күүс көмө оҥордоххо бу балтара икки ыйынан барыта тутуллан лицензиятын үлэ киирэр кыахтаах. Ол эрэнтэн благоустройство өттүтүн быйыл хатан кыллыбата буолуо. Эһиил подрядная организация гарантийный хөргүнэн эһиил көһөн биэриэҕэ. Оннуттан икки ыйынан бу объегы тутан бүтэрэн үлэ киллэриэхпит. Уһук хоту сиртэн көһөн барааччыларга 2 миллиард солкуобайы көрүөххэ. Итинник этиини Госдума Хоту сир уонна Уһук Илин регионнааҕы политикатыгар кыһалҕаларыгар комитеты көтөхтө. Депутаттар хоту сиртэн көһөр дьоҥҥо үбүлээһини дойду саппаас фондатыттан ытыллыахтаах диэн санаалаахтар. Компенсация аҕыһын хаастаах соҕотох кырдьаҕастарга бэриллиэн сөп. Онуоха кинилэр уһук хоту эбэтэр онно тэҥнээх сирдэргэ олоруохтаахтар. Холобура, 48 тыһыынча квадратный метр иэннээх икки хостоох дьиэ 230 тыһыынча буолар. Маннык суумаҕа киин сиргэ хайдах да дьиэлэммэккин диэн депутаттар бэлиэтииллэр. Даҕатан эттэххэ, билигин 80 саастарын туолбут биэһин үс тыһыынчаттан тахса кырдьаҕас учуокка турар, кинилэртэн дьиэ сертификатын ыларга 1471 киһи сайабылыанньа суруйбут. Бизнес коррупцияны утары итинник ааттаммыт төгүрүк остуол урбаанньыттар форумнарын иитинэн экономика министерствота ырытылынна. Форумҥа үс үстэн тахса киһи кытынна, кинилэр ортолоругар бөдөҥ тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ, эдэр саҥа саҕалыыр предпринимателлэр бааллар. Форум бастакы күнэ ыгым программалаах буолуо, ол курдук сарсыардаттан тэрээһин кыттыылаахтара араас былаһааккаларынан үлэлээтилэр. Балартан министр Ирина Высоких кыттыылаах барбыт бизнес коррупцияны утары төгүрүк остуол биир саамай киэҥ кэпсэтиини, дьүүллэһини таһаарбыт былаһаакканан буолла. Бастакы күммүтүгэр холобура интэриэһинэй бу туризм сайдыытыгар семинар буолан ааста. Уонна иккиһинэн мин бэйэм бу олус интэриэһиргээн кэлбит төгүрүк остуолум коррупцияны утары охсуһуу диэн буолла. Бу манна биһиги глава республикатыгар сүрүннээн үлэлии олорон коррупцияны охсуһар Туяра Алексеевна Саввина этиитин олус диэн интэриэһиргээн иһиттибит. Ирина Сергеевна бэйэтэ эмиэ кэлэн выступайдаата уонна өссө элбэх бу маннык по правам предпринимателлэр бырааптарын көмүскүүр Соколова Айталина Валерьевна эмиэ үрдээх интэриэһинэйдик манна выступайдаатылар биһиги олус элбэҕи биллибит көрдүбүт. Опера уонна балет судаарыстыбаннай театрын сыанатыгар аан бастакытын «Жизель» романтическай балет. Манна билигин солистар кичэйэн бэлэмнэнэллэр. Репетицияҕа күннэтэ театр труппата бүтүннүү дьарыктанар. «Жизель» спектакль музыкатын Адольф Адан диэн француз композитора суруйбута. Ону сахалыы искусство үтүөлээх үлэһит Александр Унаров салайыытынан оркестр толоруоҕа. Аан дойдуга киэҥник биллэр балеты опера, балет театрын труппата балаҕан ыйын хүрбэ икки күнүгэр туруоруоҕа. Салгыы «Жизели» уонна «Страна фантазии» диэн спектакльлэри балаҕан ыйын сүрбэх сыс күнүгэр тыбааҕал дьон билиһиннэриэхтэрэ. Зрительбитигэр көрдөрөөрү гынабыт. Уже маннык саамай уже үлэ бүппүтүн кэннэр саамай чыпчаалын буолбакка эрэ хайда эрэ үлэ хайдах барарын диэн көрдөрөөрү гынабыт. Репетиция диэн ким хайдах үлэлиирин, хайдах артыыстар үлэлииллэрин, хайдах оркестр үлэлиирин, хайдах педагоги репетиторы диэннэр үлэлииллэрин ону көрдөрөөрү гынабыт. Спектакльга өссө эдэр эдэр буолуо оттон уже биллэр артыыстарбыт, солистарбыт тахсаллар. Первый раз премьералара Тимофей Федотов уонна Венера Федотова онно кинилэр хайдах үлэлииллэрин, кинилэр хайдах ити спектакль оҥоро сатаабыттарын, оҥорбуттарын, үлэлээбиттэрин көрдөрүөхпүтүн эмиэ баҕарабыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Оксана Устиноваҕа махтанабын. Онтон бэҕэһээ аан дойду үрдүнэн уу хаачыстыбатын кэтээн көрүү күнэ бэлиэтэммитэ. Онтон Саха сирин экологтара бу соторутааҕыта экодесант тэрийэн, бэрт таһаарыылаах айаҥҥа сылдьан кэллилэр. Бу соторутааҕыта Саха Республикатын тутулуга суох экологтара уонна эйгэ экологическай сырдатар киин чилиэттэрэ кыттыһан, Владислав Коротов салайааччылаах экологическай десант Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар Бүлүүчээнин, Мииринэй Сүлдьүкээрин олохтоохторун кытары көрсөн, АЛРОСА туох этиилээхтэрин сурукка тиһэн дьон-сэргэ туруорсуутун тиэрдээри компания генеральнай директорын солбуйааччытын Алексей Дьячковскайы кытары сирэй көрүстүлэр, сэргэх кэпсэтиигэ бары көхтөөхтүк кытыннылар. Компания исписэлиистэрин кытары Иирэлээх, Оччугуй, Ботуобуйа, Бүлүү өрүстэр туруктарын илэ харахтарынан көрөн сылдьыбыт сирдэриттэн барытыттан уу ылан лабораторияларга анализка туттартаатылар. Бу айан тутулуга суох экологтар общественнай тэрээһин эдэр чилиэнэ Марьяна Максимова экологическай салаалаах грант сүүйбүтүнэн үбүлэннэ. Сырыы биир суолталаах бэлиэтинэн эйгэ экологическай сырдатар киин салайааччыта Валентина Дмитриева уу аналиһын оҥорор дьоҕус лабораториятын Бүлүүчээн орто оскуолатыгар туттарыыта буолла. Бу лаборатория ууну 24 компонеҥҥа бэрэбиэркэлиир. Маны учуутал идэлээх общественник Надежда Данилова үлэлэтиэҕэ. Десант тохтоон ааспыт нэһилиэктэригэр дьон көрсүһүүгэ көхтөөхтүк кыттан, сытыы этиилэрин киллэрэн мунчаарбыт боппуруостарын быһаарсан бэрт тэрээһиннээхтик ааста. Айан түмүк тэрээһиннэринэн балаҕан ыйын онус күнүгэр Дьокуускай куоракка ыытыллыбыт пресс-конференция буолла. Күн-дьыл условията даҕаны уларыйан, бу оҕолорбут оскуолаҕа да баран билигин суоппардарга уонна сатыы да сылдьааччыларга суолга сэрэхтээх буолуу кыһалҕата билигин сытыытык турда. Онон дьэ биһиги хайдах гынан бу мантан харыстанабыт оттон диэн бүгүн биһиэхэ кэпсии кэллэ Анна Жегусова, суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу пропагандаҕа иниспиэктэрэ Анна үтүө сарсыарданан. Ольга үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күн көрөөччүлэрэ. Дьэ кыһыммыт кидьик чугаһаан эрэр, хотугу улуустарга эрэ буолбакка Нерюнгри, Мирнай, Бүлүү улуустарыгар бастакы хаар номнуо түстэ. Аҕыйах күнэн бу Дьокуускай куоракка уонна киин улуустарыгар хаар түһэрэ эмиэ түһэрин синоптиктар эмиэ сабаҕалыыллар. Ол иһин суоппардар эрдэттэн тоҥорору кэтэспэккэ, хаар түһэрин кэтэспэккэ, уопсайынан бу халтараан суолу соһуччу көрсүбэт гына тимир көлөҕүт көлүөһэтин эрэһиинэтин кыһыҥҥыга уларытаргытыгар ыҥырабыт. Чуолаан ыраах айаҥҥа атын улуустарга айанныыр суоппардары. Билигин халлааммыт ардахтыыр даҕаны, хаардыыр даҕаны, быыһыгар уулларар даҕаны, тоҥорор даҕаны. Күнүс өттүгэр сытар чалбах, сотору түүн өттүгэр муус буолу биллэрин курдук хараҥаҕа көстүбэт, ол иһин суоппардар эрдэттэн бэлэмнэниин эрэһиинэҕитин уларытын уонна бастатан туран хайаан даҕаны куттала суох оскуораскатын тутуһун. Ардах хаар суол туругун эрэ буолбакка тула эйгэ көстөрүн уустугурдар. Ол таһынан билигин күммүт кылгаан, эрдэ хараҥарар. Ол иһин бу кэмҥэ сатыы сылдьааччылары түннэри көтүү элбээн эрэр. Суолу сатыы сылдьааччылар бэйэлэрин эмиэ куттала суох буоларын туһугар суолу көҥүллэриннэр эрэ муосталарынан суолларынан туолуохтарын наада ол эбэтэр пешеходнай переходтарынан уонна хайаан даҕаны туоруон иннинэ тула өттүлэрин көрүөхтэрин наада хас биирдии баласааны көрө-көрө түүн өттүгэр күн хараҥа өттүгэр таҥаскытыгар уоту тэйитэр эттиктэри туттун чуолаан бу кыра оҕолорго оскуолаҕа сарсыарда хараҥаҕа бараллар киэһэ хараҥаҕа кэлэллэр ол иһин уоту тэйитэр эттиктэри хайаан даҕаны кэтэр диэн. Уонна то итини барытын оҕолоргутугар үөрэтэ, саната сылдьыан бу халтыраан суол кэмигэр тимир көлө тохтуура уустугун кинилэр өйдүөхтээхтэр. Тоҕо диэн суоппар төһө да баҕарбытын иһин кини иһин биир массыынатын тутатына сатаан тохтоппот. Онон бу оҕолорбут үөрэммиттэрэ уже икки неделя буолла. Кинилэр суолга куттала суох буоларын туһугар билигин өрөспүүбүлүкэт үрдүнэн балаҕан ыйын онус күнүттэн алтынньы ый онус күнүгэр дылы месячник безопасности дорожного движения диэн буола турар. Бу манна үөрэх кыһаларын кытта, үөрэх министерствотын кытта уонна да атын интэриэстээх ведомстволар кытта арааһынай улахан тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Миэхэнам иһитиннэрим бүттэ, биһитини көтүтүмэ, хас чэппиэр аайы биһи эһитини кэтэһэбит. Анна, бүгүн кэлэн иһитиннэрбиккэр махтанабын. Аныгыскы чэппиэргэ эмиэтин көрсүөхпүт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобул кэнниттэн эмиэ хайаан даҕаны иһин кытта көрсүөхпүт. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу. 12 саха ыччата айылҕаҕа тургутууларын алтынньы ыйга көтүппэккэ көр. Построение напротив своих мест расположения. Время пошло. Саҥа сезоҥҥа биһиги компаниябыт отон олус интэриэһинэй бырайыактары, биэриилэри бэлэмнээтэ бэйэлэрин көрөөччүлэригэр. Онтон бу алтынньы сэттис күнүттэн ферма кыргыттара оонньуу салҕыыта буолуоҕа. Быйыл кини аата сэттэ күн абааһы балаҕана диэн ааттаах тахсыаҕа. Дьэ, олус тыҥааһыннаах киирсиилэр буолаары тураллар, көтүппэккэ көрөөрүн алтынньы сэттис күнүттэн быйылгы бу бырайыак уратыта диэн аны хамаандалар киирсэллэр. Санатар эбит буоллахха, бастакы ферма кыргыттарыгар сэттэ ыанньыксыт кыргыттар күрэхтэспиттэрэ, онтон иккискэ пааралар, онтон быйыл хамаандалар көтүппэккэ алтынньы сэттис күнүттэн көрөөрүҥ. Онтон дьэ күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диибит, билигин би сайыны быһа дьэ бу ньээҥкэлэспит оҕуруоппутун күн аайы уу куттан, бэйэбит дьэ ватсаптан иҥин уоҕурдуу көрө-көрө оҥоро-оҥоро араастаан эксперименнээн дьэ аһаппыт оҕуруоппутун аны билигин үүнүүтүн кыһыҥҥыга хайдах харайабыт диэн дьэ охсуһуу бара турар. Онтон билигин ол туһунан эмиэ бу үүнүү туһунан сюжеты көрүөхайын. Иннокентий Аполлонович бэйэтэ Амма үүнүүлээх дойдутугар үөскээбит. Кыра сааһыттан эбэтэ киниэхэ оҕуруокка, үүнээйигэ тапталы иҥэрбит. Кини эбэтэ оннооҕор ВДНХ-ҕа баран саамай улахан оҕурсун үүннэрэн, кыайан-хотон кэлбитин туһунан киэн тутта ахтар. Кини бэйэтэ этэринэн, биһиги Сахабыт сирэ олус тыйыс климэттээх. Ол эрэн киһи сүрэҕин, санаатын, илиитин сылааһын ууран үлэлээтэҕинэ, ханнык да дьыл кэмигэр туох да ааттаах өлгөм үүнүүнү ылыахха сөп диир. Оҕуруот эмиэ аһа эмиэ өлгөмнүк үүнүөн сөп. Ити быйыл барбыт хаартыскалар ити инээн муҥурдаммат. Мин моркуобум үс аҥаар түөрт киилэ буола сылдьыбыттара быһыылаах. Иннээр улахаттар бааллар этэ. Мин көннөрү ону хаартыска да түһэрбэт этим, ханна да ыыппат этим урукку сылларга. Быйылгы сайын дьиннээтэ эттэххинэ тымныы түүннэрдээх, күнүһүн куйаастаах, ити перепады температуры диэн буолар. Ити үүнээйилэри дьиннээтэ баттыыр. Үөн-көйүүр да элбиир, инниккэ ыарыы да элбиир. Ол гынан бараммын ити итинник иһин кэрэхсэбиллээх биирдэ ыыппыппар улахан улахан буум буолан таҕыста. Дьэ, ол курдук олордор буорбутун халыҥ гына оҥоробут. 20% өрүс кумаҕын, 20% ноһуому уонна 60% үчүгэй буору кытта бииргэ булкуйабыт. Булгуччу сайын устата биирдэ-иккитэ аһатыы ирдэнэр. Онтон аһатыыга Иннокентий Аполлонович бэйэтэ хас да кэккэ быраабылалары, ньымалары туттар эбит. Күлгэ туох барыта микроэлемент барыта бар. Почти таблица, полностью таблица Менделеева. Киһиэхэ даҕаны, үүнээйилэргэ даҕаны ити туохтар бары туһалаахтар. Баар эттиктэр. Литий буоллун, бор буоллун, никель буоллун, көмүс буоллун, барыта кыралаан баар. күлгэ. Онон биир уон лиитэрэлээх биэдэрэҕэ икки граненый стакан 400 грамм 400 грамм курдук күлү кутаммын иккитэ аһаппытым. Уонна моркуоп уонна сүбүөкүлэ сирэ кытаанах буоллаҕына кинилэр бу кэннилэрэ быган тахсар сиртэн. Ону ону быгыах курдук буолан истэхтэрин аайы эрээттэрин иккирдигэр үчүгэй хаачыстыбалаах ноһуому атылаһаммын эбэн биэрэр этим. Ол эмиэ көмөлөһөр буолуохтаах. Уонна үсүһүнэн буоллаҕына туу хайаабыппыный диэ. Киһи олбуорбут таһыгар, олбуорбут таһыгар сыыс ото өлгөмнүк үүнэр дии. Илэртэн сэбирдэхтээхтэрин, сымнаҕастарын таламмын специальнай бааннай илдьибитим. Эргэ бааннай, көннөрү бааннайга. Ол онно дэлби кыынньарар этим. Кинилэри быраҕаммын, үрдүгэр уу кутаммын, онно аһыйбыт үүт кутаммын, кефир кутаммын, кинилэр хайдах брожение баран уоҕурдуу буолан тахсар. Саха сирэ төһө да кылгас сайыннааҕын иһин, кумахпыт ырааһа, ноһуоммут элбэҕэ, үүнээйигэ бары үчүгэй усулуобуйаны оҥорууга көмөлөөҕүн өйдүөх тустаахпыт. Барыта бэйэбититтэн эрэ тутулуктаах, сүрэхтээх киһи син биир сүгүн буолбат. Саҥа күҥҥэ анаан Аня Васильева, Арсен Степанов, Дьокуускай куорат. Иннокентий Аполлонович ото үүнүүдүн киһи эрэ сөҕө-махтайа көрөр. Онтон дьэ бу ол соторутааҕыта сахалыы тыллаах саҥа сурунаал күн сирин көрдө. Бүгүн биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит устуудьуйаҕа. Семен Посельскайы кытта, бу сурунаалы таһаарааччыны кытта, уонна Ольга Семенованы кытта Амма Чыгыйа аатынан Кэскил оҕо издательствотын дириэктэринэн үтүө сарсыарданан. Дьэ, туох сурунаал таҕыстай кэпсээн эрэ. Бастатан туран биһиги издательствобыт оҕо ааҕыытын тэрийиигэ үлэлэһэр буолан, оҕо сахалыы ааҕыытын хайдах гынан интэриэһиргэтэн уонна аныгы оҕо олоҕун тэтимигэр хөп түбэһиннэрэн таһаарабытый диэн сүрдээх улахан сыал туруорунабыт бэйэбитигэр. Онуоха бу эргиэн бизнеһынан дьарыктанар эдэр дьон көҕүлээннэр, бу Семен Посельскай бэйэтэ кэлэн бу маннык идея баар диэбитигэр кырдьык даҕаны бу республика улуустарыгар, оскуолаларга, урукку агрошколалар базаларыгар саҥа үлэлээн эрэр бизнес-сообществолар оҕолор киэннэрэ. Манна элбэх сүрдээх предприниматель буолуон баҕалаах оҕолор уонна билигин номнуо дьарыктана сылдьар оҕолор баалларын билэр этибит. Ону чэ кырдьык даҕаны таһаарыаххайын диэн оҕолор оҕолор тустарынан аахтахтарына уонна оҕолор оҕолорго анаан кэпсээтэхтэринэ сүрдээх хата кырдьык интэриэһинэй буолуох курдуктуу диэн санааттан бу бастакы нүөмэрбитин биһиги таһаардыбыт бэчээттээн. Аны биһиги салгыы хайдар санаалаахпыт. Бу журнал баар бу журналга баар геройдар бары тиллиэхтээхтэр. Ол эбэтэр бу биһи YouTube каналга тыыннаах журнал оҥорон таһаараары сылдьабыт. Бу аныгыскы нэдиэлэттэн бастакы саҥардыыбыт YouTube каналга барыаҕа. Бу Кэскил медиа диэн биһиги YouTube каналбытыгар туспа рубрика быһыытынан Эргиэн кэскилэ диэн оҕолор кытта көрсүһүү, оҕолорго ыытыллар араас дьаһаллар, тэрээһиннэр, предпринимателлэр уонна холобур бу нолуок улууспатын үлэһиттэрин лайфхактара, ону таһынан оҕо оҕоҕо анаабыт челленджтара эмиэ тахсыахтара. Бу бастаан биһиги тоҕо кумааҕынан таһаардыбыт диир эбит буоллахха, оҕо кумааҕыттан ааҕар навыгын сүтэрбэт наадаттан биһиги үөрүйэх быһыытынан бу глянцевый үчүгэй кумааҕыга бэчээттээн таһаардыбыт. Онтон салгыы биһиги Кэскил хаһыакка бу Эргиэн кэскилэ диэн анал рубриканы кытта YouTube каналга ол тыыннаах журнал быһыытынан таһаарыахпыт. Оннук тарҕанарыгар даҕаны уонна бэйэ-бэйэтин кытта сибээстээх буоларыгар даҕаны табыгастаах буоларын биһиги өйдөөтүбүт. Билигин Кэскил хаһыакка сүрдээх элбэх рубрикалары биһиги оннук форматынан таһааран эрэбит. Ол эбэтэр кылгас соҕус, тэттик соҕус сонуннары биэрэбит сайтпытыгар уонна хаһыакка таһаарабыт. Ол хаһыакка биллэн турар барыта материал барыта баппат. Ол иһин биһиги аны бу тыыннааҕымсытар технологиялары туттан салгыы үлэлиэхпит диэн былааннанан олоробут. Ота Семен дьэ эйиэхэ бу хаһан кэлбитэй бу маннык санаа? Бу Бу түөрт сыл устата оҕолору кытта үлэлээн бараммыт, оҕолорбут тустарынан кэпсиэхпитин наһаа баҕарбыппыт сөп. Ол курдук наһаа ынытык баҕа санаалаах этибит, мечтайдыыр этибит, бу бэйэбит туспа контент буолан тэриллиэхпитин наада диэн. Онон бу уопсай 16 улус көллээтибит уонна 97 маннык практик оҕолордоохпут. Ону түмэн, түмэммит улуустарынан, бөлөхтөрүнэн арааран, Бүлүү бөлөхтөн, хоту улуустартан, илин эҥээртэн, уонна бу киин улуустартан диэн туспа наардааммыт таһаардыбыт. Ол аата холобур тустаах улуус оҕото көрөн баран, бу бастыҥ практика оҕо идеятын, үлэтин хаамыытын көрөн холобур бэйэтигэр опыт ыларыгар наада гына оҥордубут. Холобур оҥостон курдук дии. Аны сурунаалбыт буоллаҕына аҥаардас оҕоҕо эрэ буолбатах, учууталга методическай үлэтигэр туттуон сөп. Төрөппүт буоллаҕына оҕону хайдах салайарга, оҕотун бу оҕотугар бу условияны тэрийэргэ хайдах подход буларыгар сөптөөх материал буолла. Онон дьиэ кэргэн сурунаала диэтэхпинэ ыспатым буолуо. Оннуттан бу тугун ис бараанын иин барытын билиҥҥи социальный ситим тугунан оҥордубут ханыылаан диэххэ сөп. Онон холобур ол уже социальный ситими көрө олорор курдук киһи ааҕарыгар судургу. Оннуттан самое главное бу предпринимательство курдук улахан дисциплинаны биһиги сахатытаммыт, сахалыы терминнэргэ көһөрөн, сахалыы көрүүгэ, толкуйга түһэрэммит үрдээх бу бүрүмэни хайаатыбыт инне анаатыбыт олен холобур мана хайа баҕарар улуус оҕото сыһыана оҕоҕо кыра хаҥа хаҕалаан эрэ 14 саастаах оҕо маны көрөн баран хонно тута өйдүүр гына Ото ханна ханта тылыһа көһөбүй? Аты бу бичик маҕаһыыннарыгар, книжный маркетка уонна гурпечать маҕаһыыннарыгар удамыр сыанаҕа таҕыста. То улуустарга эмиэ бэйэбит анал чэпчэтиилээх туһунан эмиэ тиэрдиэхпитин сөп. Онон бу Кэскил издательствоҕа Вот эти тылбааска бириэмэбит хин өлбөх барда диэтин дии. Вот эти бу Кэскил издательство редактордара үлэлэһэллэр да бу маны хоруйуга. Оннук Кэскил хаһыат редактордара уонна Чуораанчык журнал үлэһиттэрэ бары холбоон бу временной творческая группа диэн тэрийбиппит бу бастакы нүөмэри таһаарарбытыгар онно оҕолор суруйууларын бу улахан дьон суруйуутун уонна тыыннаах били кэпсэтии интервью кэнниттэн суруйууну оҕо тылыгар көһөрөргө били профессионаллар үлэлии олордохторо диир рубрикаттан ол иһин кинилэр бэрт үчүгэйдик оҥороннор хата үрдээх кылгас кэм иһигэр таҕыста диэххэ сөп. Биһи бу журналы дьэ икки кэриҥэ бэлэмнээбиппит. Икки кэриҥэ бэлэмнээбиппит. Оттон уопсай кэпсэтиитинэн иҥин араһа түөрт ини курдук буолара буолуо. Материалы хомуллуута аҥардас бу олорон эрэ бу бэлэм материалы түмүүгэ бу бастакы нөмер буоларын быһыытынан икки ый курдук үлэлээбиппит. Бүгүн кэлэн биһиэхэ кэпсээбиккитигэр махтанабын. Уонна тобу дьэ бу иннигэр туруоруммуккут барыта буоларыгар баҕарабын. Онто күндү көрөөччүлэр билигин эмиэ олус кылгас тохтобулга барыахпыт, ханна даҕаны көһүмэн биһигини кэтэһин. Балаҕан ыйын биир үтүөкэн күнэ тосхойдо, көрсүөхайын кинини сэргэхтик бу күн устата биһигини күүтэр баһаам элбэх үлэни, түбүгү, үөрэҕи эрчимнээхтик ылсан оҥорон иһиэхэйин. Уоннуттан бэйэ-бэйэҕэ эйэҕэстик, харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахайыҥ, бэйэ-бэйэҕэ мичээрдээн ылыахайын. Бүгүн балаҕан ыйын 19 күнэ чэбэр чэппиэр. Онтон билигин тута Ольга Оксана Устиноваҕа тылы биэрэбин, республика сүрүн сонуннарын киниттэн истиэхэйин. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сырдынан. Ытык Күөллээҕи Чуораанчык уһуйаан дьиэтин тутуу 2016 сылтан саҕаламмыта уонна 2017 сылга үлэҕэ киириэхтээҕэ. Хомойуох иһин ол кэмтэн улахан хамсааһын тахсыбакка турар. Уһуйаан салалтата эмиэ оҕо сайдарыгар сөбө суох дьиэҕэ кырачааннарын сырытыннарарга күһэлиннэ. Тутуу хаамыытын билсэ туруктаах Тааттаҕа бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Алексей Стручков тиийэ биир бастакынан кырачааннары быстах кэмҥэ атын уһуйааннарынан тарҕатарга, итиэннэ эбийиэктэригэр сылааһы холбуурга сыал-сорук туруорда. Финансовай проблемалаах буолан бу объект төрүгэр үлэ киирбэтэ. Биһи билигин бу тутуу хайда барарын көрдүбүт. В принципе, строительная готовность примерно тоҕуһун бырыһан бар. Ол иһин кыра күүс көмө ордоххо бу балтара икки ыйынан барыта тутуллан лицензиятын үлэ киирэр кыахтаах. Ол эрэнтэн благоустройство өттүтүн быйыл хатан кыллыбата болу. Эһиил подрядная организация гарантийный хургунан эһиил көһөн береҕэ. Оннуттан икки ыйынан бу объегы тутан бүтэрэн үлэ киллэриэхпит. Уһук хоту сиртэн көһөн барааччыларга 2 миллиард солкуобайы көрүөххэ. Итинник этиини Госдума Хоту сир уонна Уһук Илин регионнааҕы политикатыгар кыһалҕаларыгар комитеты көтөхтө. Депутаттар хоту сиртэн көһөр дьоҥҥо үбүлээһини дойду саппаас фондатыттан ытыллыахтаах диэн санаалаахтар. Компенсация аҕыһын хаастаах соҕотох кырдьаҕастарга бэриллиэн сөп. Онуоха кинилэр уһук хоту эбэтэр онно тэҥнээх сирдэргэ олоруохтаахтар. Холобура, 48 тыһыынча квадратный метр иэннээх икки хостоох дьиэ 230 тыһыынча буолар. Маннык суумаҕа киин сиргэ хайдах да дьиэлэммэккин диэн депутаттар бэлиэтииллэр. Даҕатан эттэххэ, билигин 80 саастарын туолбут биэһин үс тыһыынчаттан тахса кырдьаҕас учуокка турар, кинилэртэн дьиэ сертификатын ыларга 1471 киһи сайабылыанньа суруйбут. Бизнес коррупцияны утары итинник ааттаммыт төгүрүк остуол урбаанньыттар форумнарын иитинэн экономика министерствота ырытылынна. Форумҥа үс сүүстэн тахса киһи кытынна, кинилэр ортолоругар бөдөҥ тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ, эдэр саҥа саҕалыыр предпринимателлэр бааллар. Форум бастакы күнэ ыгым программалаах буолуо, ол курдук сарсыардаттан тэрээһин кыттыылаахтара араас былаһааккаларынан үлэлээтилэр. Балартан миниистир Ирина Высоких кыттыылаах барбыт бизнес коррупцияны утары төгүрүк остуол биир саамай киэҥ кэпсэтиини, дьүүллэһиини таһаарбыт былаһаакканан буолла. Бастакы күммүтүгэр холобура интэриэһинэй бу туризм сайдыытыгар семинар буолан ааста уонна иккиһинэн мин бэйэм бу олус интэриэһиргээн кэлбит төгүрүк остуолум. коррупцияны утары охсуһу диэн буолла. Бу манна биһиги глава республикатыгар сүрүннэн үлэлии олорон коррупцияны охсуһар Туяра Алексеевна Савина этиитин олус диэн интириэһиргээн иһиттибит. Ирина Сергеевна бэйэтэ эмиэ кэлэн выступайдаата. Уонна өссө элбэх бу маннык по правам предпринимателлэр бырааптарын көмүскүүр Соколова Айталина Валерьевна эмиэ үрдээх интэриэһинэйдик манна выступайдаатылар биһиги олус элбэҕи биллибит, көрдүбүт. Опера уонна балет судаарыстыбаннай театрын ханатыгар аан бастакытын «Жизель» романтическай балет. Манна билигин солистар кичэйэн бэлэмнэнэллэр. Репетицияҕа күннэтэ театр труппата бүтүннүү дьарыктанар. «Жизель» спектакль музыкатын Адольф Адан диэн француз композитора суруйбута. Ону сахалыы искусство үтүөлээх үлэһит Александр Унаров салайыытынан оркестр толоруоҕа. Аан дойдуга киэҥник биллэр балеты, опера, балет театрын труппата балаҕан ыйын хүрбэ икки күнүгэр туруоруоҕа. Салгыы «Жизели» уонна «Страна фантазии» диэн спектакльлэри балаҕан ыйын сүрбэх сыс күнүгэр тыбааҕал дьон билиһиннэриэхтэрэ. Зрительбитигэр көрдөрөөрү гынабыт. Уже маннык саамай уже үлэ бүппүтүн кэннэр саамай чыпчаалын буолбакка эрэ хайда эрэ үлэ хайдах барарын диэн көрдөрөөрү гынабыт. Репетиция диэн ким хайдах үлэлиирин, хайдах артыыстар үлэлииллэрин, хайдах оркестр үлэлиирин, хайдах педагоги репетиторы диэннэр үлэлииллэрин ону көрдөрөөрү гынабыт. Спектакльга өссө эдэр эдэр буолуу оттон уже биллэр артыыстарбыт, солистарбыт тахсаллар. Первый раз премьералара Тимофей Федотов уонна Венера Федотова онно кинилэр хайдах үлэлииллэрин, кинилэр хайдах ити спектакль оҥоро сатаабыттарын, оҥорбуттарын, үлэлээбиттэрин көрдөрүөхпүтүн эмиэ баҕарабыт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Оксанаҕа махтанабын. Онтон биһиги дьэ бу кыһыммыт уһун тымныы буолан ордук оҕолор уонна саастаах дьоннор араас дьаҥҥа хаптараллар. Ыалдьыбат туһуттан оттон эрдэттэн бэйэ, бэйэ доруобуйатыгар болҕомтону ууруу ирдэнэр. Онуоха атырдьах ыйын бүтүүтүттэн бу сэтинньигэ диэри грипп утары быһыы олус тэтимнээхтик билигин ыытылла турар. Быһыы кимиэхэ көҥүллэнэрий, киһи этигэр-хааныгар төһөнөн иҥэрий, ол туһунан бу кэлэр сюжекка көрүөхэйин. Поликлиникаларга быһыыны уон аҕыстартан үөһэ саастаах дьоҥҥо оҥороллор, оттон оскуола үөрэнээччилэрэ, оҕо саадын иитиллээччилэрэ тэрилтэлэригэр ылаллар. Быйыл Савгрипп диэн киһи доруобуйатыгар кутталлаах А, В грипптэри утары охсуһар быһыыны туруораллар. Оттон более ыраастаммыт саҥа вакцина диэххэ. Ый курдугунан уже били киһи организмыгар киирэн кини туоҕа эффегэ улаатар, онтон уже киһи туоҕа утарылаһар кыаҕа улаатар киһи киэнэ. Онон эрдэ төһөннөн эрдэ ылаҕыт да оччонон туһалаах. Кэлбит киһини бастаан регистрациялыыбыт, онно согласие хоруйтарабыт. Хас кэлбит киһи согласие хоруйар. Грипп утарыта дуу или ханнык эмит атын прививка утарыта вакцина ылабыт диэн маннык согласие хоруйаллар. Ол кэнниттэн көрөбүт истэбит, кырдьаҕастарыгын давлениеларын иҥмээрийдибит. Самое главное билигин ыалдьа сылдьар буолуохтаах. Состояние полного здоровья маннык прививканы ылыахтаах үчүгэй доруобуйа эрдэҕинэ. Киһи быһыы ылбытын туһунан сертификатыгар бэлиэтииллэр, быраас ону бигэргэтэн бичээт туруорар. Быһыы баҕалаах киһиэхэ барытыгар бэриллэр, оттон сорох дьоҥҥо бобуулаах буолуон сөп. Оттон бобуллара диэн бу билигин ыалдьа сылдьар киһиэхэ тымныйан ыалдьа сылдьар температуралаах дьоннорго бобуллар. Уонна буоллаҕына туохха ити сымыыкка аллергиялаах, белокка аллергиялаах дьоннорто дьоннорго оҥоһуллубат. Онтаттарга барылара оҥоһуллар. Ото беременный чүчэлэргэ эмиэ көрөммүт оҥоробут. Улахан сроктаахтарга онно аҕыйах онтон оҥоһуллар аһаа эмиэ показаниетынан көрүллэн. Киһи алтон саһан аастаҕына иммунитета мөлтүүр, ол иһин гриби түргэнник хабар диэн этэллэр. Ордук саастаах дьон быһыыны сыл ахсын көтүппэккэ ылаллар. Вакцинаны туруортарааччы бэйэтин кытта маннык докумуону илдьэ кэлэрин ирдииллэр. Кэнтэ туох баар били туохха ирдэнэр докуменнар барыта баар буолуохтаахтар. Паспора, СНИЛСа, страховой полиһа. Оннук докуменнаах кэлэннэр ылыахтарын сөп. Россияҕа грипп утары быһыыны 2006 сылтан күүскэ биэрэр буолбуттара. Ол кэмтэн ыла грибинэн ыалдьааччы 13 төгүл аҕыйаабытын бэлиэтииллэр. Софья Номова, Арсен Степанов, Саҥа күн Дьокуускай. Бүгүн чэппиэр үлэ күнэ. Онтон дьэ биһиги үгүспүт бары мето үлэлээх, хамнастаах дьон буоларбыт быһыытынан онно күн аайы тиэтэйэбит. Оттон эһиги санаан көрбүккүт то биирдэ эмэтэ төһөлөөх элбэх киһи эмиэ субу курдук эмиэ дьэ хомунан-иминэн үлэтигэр сөбүлүүр үлэтигэр тиэтэйэрин. Онтон бүгүн биһиги көрүөхэйин, үрүҥ аанньалларбыт, быраастарбыт үлэлэрин күнэ хайдах ааһарын. Национальнай медицина киинигэр күн бүгүн алта идэтиллибит хирургия уонна түөрт терапевтическай операцияны оҥорор аҕыс салаа үлэлиир. Маны таһынан анестезиология, реаниматология, 18 ис ыарыылары операция оҥорбокко эмтиир койкалар, экспресс-лаборатория, онтон да атын салаа күргүөмүнэн үлэ күнүн саҕалыыллар. Бу балыыһа 92 сыллаахаан тутуллан баран улахан дьоннору эмтииргэ хирургия өттүнэн көмө оҥорорго анаммыта. Билигин манна хаста хирургическое отделение бар. Хирургия атын иин областарынан специализациялаах. Клиническэй балыыһаҕа уопсай 400-тэн тахса үрүҥ халааттаах аанньал үлэлиир. Операционнай саалалар бары биир блокка бааллар. Манна үксүн сэттэ операция тэҥинэн ыытыллар. Онтон оҕо аймах өттүгэр тоҕус саалаҕа биэһинтэн тахса нейрохирург үлэлиир. Кэнники сылларга сердечно-сосудистое отделение аһылынна. Сүрэх тымыр ыарыыларын отделениета. Онно эмиэ туох реанимациялаахтар биэрин иһигэр уон койкалаах билигин эмиэ үчүгэйдик үллээн саҥа заллар занятай буолааччылар иһин биир түөрт биэс зал күн аайы үлэлиир оттон сайын элбээтэхтэринэ барыта алтада буолуон сөп сылга биһиэхэ манна алта тыһыынчаттан таха оҕо киирэн ааһар биһиги отделениебытыгар барыларыттар онно олортон түөрт аҥаар тыһыынча курдук оҕо эпээсинэн тахаллар. Бу көрөр анал тэрилгит киһиэхэ төһө анестезия эм-том көрүллэрин хонтуруоллуур. Уустуга суох операцияҕа уопсайа алта киһи, онтон улахан операцияҕа уонча киһи үлэлиир. Икки сыллааҕыта Томпо улууһун Мэҥэ Алдан нэһилиэгэр Эйфель башнята диэн тутуу дьэндэйбитэ. Онтон бу соторутааҕыта нэһилиэк 110 сыллаах үбүлүөйүн көрсө бу башня силигин ситэн, уоттанан-күөстэнэн көрүстэ. Томпо улууһун Мэҥэ Алдан бөһүөлэгин баһылыга Юрий Комиссаров кэпсииринэн, нэһилиэккэ Эйфель башнята өссө 2017 сыллаахха турбут. Ол кэмҥэ республика үрдүнэн олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын министиэрстибэтэ олорор сири тупсарыы күрэҕин биллэрбит. 100 нэһилиэк дьаһалталара кыайыылаанан тахсыбыттар, ол иһигэр Мэҥэ Алдан нэһилиэгэ. Бу куонкуруска ыытыллыбыт докумуоҥҥа уопсайа нэһилиэк иһигэр тутуллуохтаах сэттэ үлэ бырайыага оҥоһуллубут. Ол иһигэр Мэҥэ Алдаҥҥа Чудеса мира сквера тутуллуутун бырайыага бэлэмнэммит. Эйфель башнятын эскииһин олохтоох художественнай класс учуутала Роман Ефимов оҥорбут. Куонкурус усулуобуйатынан бырайыак ымпыгар-чымпыгар дылы чочуллубут буолуохтаах эбит. Ол иһин баһылык Юрий Юрьевич Санкт-Петербург куоракка олорор архитектор Максим Неймохов бырайыагы кумааҕыга түһэрэригэр көрдөспүт. Биир дойдулаахтара Максим Неймохов башня бары пропорциятын тутуһан, төһө матырыйаал барарын, ороскуотун ааҕан ыыппыт. Архитектор чэпчэкитэ суох үлэ буолууһу диэбитин үрдүнэн, аукцион нөҥүө Североградстроймонтаж тэрилтэ кыайан үлэни саҕалаабыт. Башня сүрүн каркааһын Дьокуускай куоракка силимнээбиттэр. Манна барыта биэс киһи үлэлэспит. Ол кэннэ Мэҥэ Алдаҥҥа тиэйэн аҕалан туруорбуттар. Башня уопсай үрдүгэ 16 миэтирэ. Аан дойду тэбэр сүрэҕэ Франция Париж куоратыгар турар Эйфель башняттан туох да итэҕэһэ суох көстүүлээх Мэҥэ Алдан башнятын. Нэһилиэк 110 сааһын туолар бырааһынньыгар анаан-минээн үөрүүлээх быһыыга-майгыга уотун сандаарыччы уматтылар. Күндү көрөөччүлэрбит ото биһиэхэ WhatsApp-ка бу иһитиннэриилэр киирэллэр. Манна оскуола үбүлүөйүгэр ыҥырыы кэлбит. Уус Алдан улууһун Николай Окоемов аатынан Курбуһах орто оскуолатын 90 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн бэлиэтии балаҕан ыйын сүүрбэ биирис күнүгэр оскуолаҕа учууталлаабыт, үлэлээбит үтүөкэн дьоммутун араас сылларга үөрэммит күндү выпускниктарбытын уруккуну-хойуккуну санаһа, кэлэр кэскили түстэһэ, үөрэ-көтө көрсүһэ кэлэргитигэр күүтэбит диэн эппиттэр. Онтон биһиги бу оскуола юбилейинэн барыларын истиҥник эҕэрдэлиибит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Сөрүүн салгыннаах, чэбдик тыыннаах сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Онтон дьэ ичигэстик таҥна-таҥна сайыммыт барахсаны сайыһа хаалабыт. Ол да буоллар оттон умнумуохайын дьыл хайа баҕарар кэмэ бэйэтэ туспа ураты кэрэлээҕин. Бүгүҥҥү күн-дьыл туругун истиэхэйин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 0-2 градус сылаас этэ. Күнүс 6-9 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ 1 градус тымныы, 2 градус сылаас, күнүс 6-9 буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 6-1 градус тымныы эбит сарсыарда 6 чааска, күнүс 8-9 буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 2 градус тымныы, 3 градус сылаас, күнүс 2-7 буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 2-3 градус сылаас этэ, күнүс 5 буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 1 градус тымныы, 2 градус сылаас этэ, күнүс 1-6 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар 1-7 градус сылаас этэ, күнүс 3-9 буолуоҕа. Дьааҥыга 2-4 градус сылаас, күнүс 4-10 буолуоҕа. Хотугулу-арҕаа улуустарга 1-5 градус сылаас этэ күнүс сарсыарда 6 чааска күнүс 3-5 сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 705 2 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс 6-8 градус буолара күүтүллэр. Бүгүн Сунтаар улууһун Күндэйэ нэһилиэгин Борис Николаевич Егоров аатынан агротехнологическай хайысхалаах ЮНЕСКО ситимин орто оскуолата 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Ол туһунан кэлэр материалы көрүөхэйин. Күн тахсан сөтүөлүүр сирэмэр, Күндэйэм үтүөкэн сиригэр, Мин таптыыр оскуолам дьэндэйэр, Ыччатын үөрэтэн көтүтэр. Учуутал сүрэҕин сылааһа Уостубат иэйииннэн илгийэр, Күннэтэ үөрэтэр кылааһа Күлүмнэс мичээргэ иһийэр. Улууһун Күндэ нэһилиэгэр 1919 сыллаахха биир кылаастаах училище аһыллыбыта. Оҕолор үөрэнниннэр диэн үтүө санаалаах Мария Егоровна Ефимова дьиэтин туран биэрбитэ. Оттон 1961 сыллаахха мас оскуола тутуллан аҕыс кылаастаах үөрэх кыһата аһыллан Оройуон бастыҥ оскуолатын кэккэтигэр киирбитэ. 1986-87 үөрэх дьылыгар орто оскуола аһыллан нэһилиэк олоҕор улахан үөрүүлээх түгэн буолбута. 2011 сыл сэтинньи уоһэтти күнүгэр саҥа, сырдык, киэҥ-куоҥ таас оскуола аана тэличчи арыллан хас биирдии олохтоох сүрэҕэр үтүө өйдөбүл буолбута. Ити курдук 1919 сылтан саҕалаан Күндү оскуолата нэһилиэккэ сайдыы тирэҕэ, билии маҥнайгы үрдэлэ, олох киэҥ аартыгар тахсарга ыччаты бэлэмниир үөрэх кыһата буолан үлэлээн кэллэ. Ситиһии манан эрэ түмүктэммэт. ЮНЕСКО оскуолаларын ассоциациятын чилиэнэ, агротехнологическай хайысхалаах Күндү оскуолата Россия 100 бастыҥ оскуолаларын ахсааныгар киирэр. Биир үйэ устата оскуола олох тэтимин кытта тэҥҥэ сайдан, саҥаттан саҥа суоллары тобулан, үгүс үтүө үгэстэрдээх, айымньылаахтык үлэлиир учууталлардаах, үтүө-мааны үлэһиттэрдээх, билиигэ-көрүүгэ тардыһыылаах үөрэнээччилэрин иитэн-үөрэтэн, үтүмэн үгүс ыччаты олох киэҥ аартыгар таһаарда. 100 саастаах Күндэй оскуолатын үбүлүөйэ умнуллубат бэлиэ кэрчик буоллун, үлэҕэ-хамнаска өссө биир үрдэли, уруйдаах тускуну тосхойдун. Эй, куратор. Күндү көрөөччүлэрбит оттон күһүммүт өссө биир бэлиэтэ бу устудьуоннар эмиэ үөрэхтэригэр кэлэллэр. Ол аата сайын кинилэр устудьуоннар тутар этэрээттэрин үлэлэрин эмиэ дьылбыт ситиһиилээхтик түмүктээн. Уонна бүгүн биһиэхэ дьэ кэлэн олороллор, олортон сорохторо биһин кинилэри кытта кэпсэтиэх Билсиэхпит, билсиэхэйин бастатан туран Григорий Местников бүгүн биһиэхэ кэлэн олорор, Добун устудьуоннар тутар этэрээттэрин хамандыыра. Өссө биһиэхэ кэлэн олорор Иван Левин устудьуоннар тутар этэрээттэрин маастара уонна Алексей Аммосов дьэ бу кинилэр куратордара. Ити хасарданан уолаттар. Дьэ, кытаанах үлэни үлэлээн кэллигит. Хайдах ааста? Оттон бу 2019 сыл хахайрын тутар этэрээттэригэр да буоллар, уопсайынан студенческий этэрээттэргэ арый Атыннык ааста диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, биһи быйыл именно ахсаан өттүнэн үллээбэххэ именно бу таһарымты өттүтүнэн үллээтибит. Тоҕо диэтэххэ, бу ханнык тыһылларынаар бу быйыл Россияҕа тахсыы маннык элбэх элбэх маннык ахсаанынан хайата бэлиэтэннэ. Оттон бу уолаттар онно үллээтилэр, кинилэр эмэ билигин туспа кэпсиэхтэрэ. Вот ити курдук Дьэ, иккиэн тус-туспа туохтарга сырыттаххыт дии? Дьэ, кэпсээн эрэ. Мин бэйэм буллаҕына ВСС Мирный атом диэн үлэлээбитим. Озерск диэн Челябинская область закрытой территория үлэлээбиппит. Бэйэтэ чуолаан атомнай электростанция тутуута буолар. Биһиэнэ тон үлэбит өттүтүнэн тротуарный тротуар тутуутунан үлэлээбиппит. Бу мээнэ этэрээт буолбатах манна талыллан бараҕыт ээ дии? Биһиги Баҕалааҕыл баттар. Бу манна хүддэ улахан конкурс биллэриллэр. Бу киин штабпыт биллэрэр. То есть манна Россия үрдүнэн бар отрядтар бары конкурстаалар. Онтон бу быйыл бу Гриш отряды онно эппиккэ били көҥүл ылан бараннар ол түршүбааты кеттон үллэн кэллэ. Бу хүрүн хаамай эппиккэ били хаамай таарымтыалаах били тухуппалар именно хайысхабыт. Мирный атом. Вот эти бу Россия иһигэр сылдьар буоллаххыт дии. Россия араас куораттарыгар барытыгар өссө ханныктарга? Өссө бу быйыл биһиги бастакытын биир хаҥа хайысханан үлэлээн эрэбит. Бу хахаларга хаха студенческий отрядтарыгар хаҥа хайысха болар. Тохтен сервисный ден болар. Сервисный отрядтар. Манна биһи быйыл икки куоракка кытаһырттыбыт. Сочига уонна Геленджикка именно курортный тохтарга куораттарга. Эй, омураға жыбыкка. Сочига чодон оҕо, онна кинилер били нуччалыы эттэххэ персонал гостиничного комплекса диэн. Онтон Геленджикка боллар тугата инструктора первой категории. Эти хаҥ хайысхалар дии? Аха. Онна бу оҕолор били Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университетка үөрэх аһаннар хайаннар эми эпикэл көҥүл оннорун үллээн кэллэ. Оттон эпикэл үчүгэй өссө да ыытар буппулуйааны. Ото Иван ханныкка харыттын дьэ тугу үлэлээтин? Бэйэбит дойдутугар Ленскэй куоратка эмиэ закрытый территория бар. Газпромнар, Газострой, но Китайга эмиэ закрытый территория. Онно быйыл Саха сиртэн үс отряд барарта. Онно биир отрядка үлэлээн. Онно биһи основной үлэбит диэн благоустройство, эмиэ бордюры, плиты объекттарын оҥорор бетон. Это бу уонна Ваня Левин бу үллээбит сирин туспа эмэ этиэм этэ. То бу бу Россия үрдүтээҥи студенческий тутуулара хаамай эппиккэ улахан билин масштабный туох буолла то это манна тыһынча үс сүүстэн тахха студент кэлэн үллээн аста. Сүүс отряд ровно Россияттан бардыттан. Манна бу биһи бу хака студенческий отрядтарыттан үс отряды ыыппыппыт. Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет, Иҕысха уонна орто үөрэх. Урут боллоон оттон быһа холоонча 5000 оҕо барар этэ дии. Онтон быйыл? Быйыл боллар билигин дааны түмүгү өссө дааны хайырыкпит. Октябрь бу туох алтынньыга биллэриллиэхтээх. Онтон мен билиҥҥи көрөбүнэн бу ол көрдөрүүнү араска өссө аһартыып балаах. Ото же хайа баҕар үлэтин хамнастаах буоллаа дии. Хамнастара хайдай диэн ыйыттаххаттан Оттон ити всероссийскай стройкаларга хамнастара олох үрдүк буолар. Оттон эттэххэ, чиһин эттэххэ мен где-то икки ый үлэлээммин где-то тоҕуһан курдук буолар. Ну, я без задержки, но разово работодатель бартын төлүүр. Блин, хамнас өттүнэн Оттон конкурстаан барбыт Григорий? Биһиэнэ мен да хамнаспыт хаалсыбыт этэ. Сүүскэ арыйда тиэрдибитим диэхпин сөп. Оттон манна туох диэн этиэм этэ. Бу били эдэр киһиэхэ туох баар били эппиккэл условия барыта оҥоһуллар. Эппиккэл босхо били транспорт, босхо аһылык, босхолордооһун били эдэр киһини маннык туохтаан аралдьыппатын гына үлэттиэ. Кинилэр буолаттан үлэлиэхтэрин араана диэбит. Эдэр дьоннор оту үөрэ көтө буоллаа диэт сэрэйдэххэ даҕаны дии. Билсии көрсүү товарищ. Ото дьэ бу билигин түмүстүгүт саҥа тибилиэ ааҕа сылдьабыт иин диэтин дии. Онтон уонна бу түмүктүүр тэрээһин оттон буолара буолуо сэрэйдэххэ да. Бу алтын биһи эппиккэ хылын аайы алтын ньайга ыытабыт. Бу билигин хүрбэһ чыгылаларга буолара буолуо диэн болуктаах. Уопсай били түмүктаараан онно эппиккэ ылыттын телевизорынан эми тахсан кэлэн кэсип. Сөп. Аха. Ото онно сөп Москваҕа миэтэ буолар дии. Онно миэ бэлэмнэнэ сылдьар. Оттон быйыл эппиккэ ылы улахан баайдаата. Бу быйыл уопсайынан бу Россия үрдүнэн студенческий отрядтара алтуон сыллаах юбилейдерин бэлиэтииллэр. Уонна бу 15 сыл эппиккэ ылы хаҥа маннык история, оттон историялара диэн буолар. Манна Москваҕа бу юбилейный Россия үрдүтэнээҥи студенческий отрядтар слеттара болар. Онно 5 кэриҥэ студент бииргэ мустаннар опыт атыстаһан, күрэхтэһэн, бэйэ-бэйэлэрин көрсөн билсэн тоннук ааҕыта үчүгэй ба. Үс күнү ба. Манна биһи хахайрыттан оҕуонча кэриҥэ маннык киһи делегациянан барыктаах. Бары бу студенческий отряд представителлэрэ, бэтэрээннэрэ. Ото дьэ бастыҥнар онно талыллан эмиэ туба. Манна били эпиккалы опсай ман түмүк таараллар. Ханнык регион хаамай били үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрбүтүн студенческий отряд. Отурукку кэмҥэ хайдах аһааччыны бэтэрээһин? Оттон бу мен бэтэрээннэри кытта көрсөбүт, кэпсэтэбит. Оттон хаттара бэйэм кэтээн көрөмпүнэн улахан ураты тоһуоха эбит диэн. Все-таки маннык уларыйбатах эбит. Хевиске кэмтэн ыла. То бу форма уттаана хевиске кэмтэн ыла. Наха о формаҕыт таҕаны олох көрөргө олох үчүгэй. Значок иҥин бэҕэтэ били кырдьык урукку комсомол били стройкаларын иин санатар курдук дии. Дьэ уолаттар бу үлэҕитин үчүгэйдик түмүктээбиккитинэн эҕэрдэлиибин. Аны дьэ үөрэххитигэр эмиэ киирсэн эрэр буолуохтааххыт. Бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит күҥҥүт таһаарыылаах буоллун, сарсын эмиэ көрсүөхпүт.